Hello, Shona Shirley is maisitheoir leabhar agus údar mé. Bein Ceardlann seo, banna mar leabhar is déanaí Cluasa Capaill ainmhí, a inste ag bridge benach agus fáilse ag futa fata, is a insint den scéal bulidas arsa the king with the horse's ears. Bhí an sprí gan í bhain a chruthú don scéal seo. Agus inniu ag tógadh ledal leabhar táimid chun ar choróin féin le clúsa ainmhí a chruthú. Dús chun inspireadáil is fiú fécint ar chrónacha eile ón star. Don leabhar ceann den a lámhchéin túsáin a thug inspireód dom ná an choróin Petrie. Is choróin éireannach é seo atá 2000 bliain arís. Seo samplaí de chrónacha agus cheannmhaisiú eile a feictear timpeall an domhan. Is féidir teacht ar fictúr mar seo sa leabharlann ar líne nó tros go dtí irsmalan más féidir. Agus gan áras táimid chun clúasa ainmhí a chur leis an choróin cumasc, anas go bhéachann sé mar go bhfuil siad ag péice amach ón gceann féin. Arís is féidir teacht ar fictúr de clúasa ainmhí sa leabharlann nó ar líne, ach freisin is féidir fécint ar ainmhí mar thimpeall ort. Mar shampla má tá pata agat nó tros faoin tua más féidir, cuireadh sé úntas ort na créatúr na clúasa neamhghná go féad fá aimsiú. Ní caithfidh sé a bheith clúasa fiú. Déad fá péras súla bhreise a chur leis, nó arcáin, nó scíthán, pérad ba bhíon leat. Go minic bíonn deachar tús a chur leis, mar sin rinne mé cúpla smaointí a sceiteáil amach ar dús. Díreach le chur in úldaid go bhfuil dlús curtha leis an glib seo, sa fíorchéal chaap mé bheith níos mó amach ag déanamh na sceitseanna. Gach seans go bhfuil is agad hena féin, car a bhil leat a dhéanamh leis, nó seans go mbeadh ar tréimhse a chaitheamh ag smaoine faoi. Is féidir inspiread a thógant ó na pictiúr ar daimsigh tú níos lua, nó is féidir de shamhlaíocht a úsáid, nó meascán den chárad a más mian. Tar éis dom cúpla leaganach de friúla sceiteáil amach, bharrtaigh mé mo choróin a bhanú ar an meánríoga Éigipteach a chana go mar níos luatha, agus tám chun clúasa sinach a chur leis. Don choróin le clúasa beidh na ábhar ealaíne seo ag teastal. Charta fápéir agus pápéir ar chathair, mada chlú, rialár agus pín luaid dáta, nó ábhar ar bith eile chun dachar ar. Bhain le úsad as pín luaid isce chacha, agus scúb le isce chun na dáhanna a bhasca le chéile. Dús chuir mé an pápéir chun stílacha fada a dhéanamh, an sin chraimigh mé le chéile iad agus úsáid mé é chun mo cheanna os. Déad fátais mo thóir nó cuimhnúir áil chun charú leat. Ba chóir gombeach 5 é a chathair fada go leor, anas gombeach forlú agat, chun na himil a chraimú le chéile leis an mada chlú. Arís is fiú rá go bhfuil dlús curtha leis an glib seo, agus thóg sé go leor ama orm é seo a dhéanamh, agus thóg mé brise beaga cumá. So ná éon darmid brise a thógant má tá am uat cinenne a dhéanamh faoin géad céim eile, nó chun tríú le bhaint a smaointí de friúla. Ba an cat seodhar seo an chud lárnach na choróin. Nuair atá sé geartha amach agam, tá chun cúpla píosaí cartmhórpéir a chur taobh chiairde chun cuma 3T a chur ar, agus déanamh mé an rud ceanna le na píosa eile freisin.
féidir an taobhaisteach den choróna eiceil, mollam an taobhaisteach a chaithú isteach, ribh an ghramíonn tú le chéile iad. Mar a bhecinn tú rinne mé darmadéis sin a dhéanamh, agus bhí sé deachar an dachar ina iad. Inis déanamh iad na cluasa ainmhí. Runnig me se cluasa sinach, agus ar nói tá siad annachluúbhach, so tám chun a lán línta a charingt, tíomh le tíomh chun uigich na scithe a cruthú. Tá ag band úsáid as dach dáracha don taobhaisteach de na cluasa, chun daínacht agus cuma trítí a chur orthú. Bhain mé úsáid as pictiúr tagartha chun an cruth a fháil geart. Áfach má tá aircán teochtheacha nó cluasa allféisteach a tharraingt agat, is féidir iad a chuma de réir mar a haon tú. Baid tú an ann chúl na cluasa a eiceil, so bí cinnte go gcuireann tú dá orthú cuma. Mar bhecinn tú, tá na pionluaí isceachacha ána áisiúil chun le doghanna a bhascú chun mórán fuair fada a dhéanamh. Cuma trítí a chur ar na cluasa, so chuir mé fille síos an lár agus gramóid mé iad go dtí an choróin le fille ag an mun. Bhain mé úsáid as an madachlú agus tape chun chintú go bhfuil siad gramatha i gceart. Ok, so sinné an choróin críochnathe, agus ná déon darmid gur féidir de chabhlaíocht féin a úsáid chun chorónacha aisteacha grambara féin a chruthú. Tásúlagam gur bhain tú tainna bheas. Slán.